Dobra rada Any. Zielony utopiec Belt, który od niepamiętnych czasów mieszkał na dnie rzeki Żrudlanki, osiągnął właśnie wiek, w którym każdy porządny przedstawiciel jego gatunku pragnął zostać ojcem. Cóż, nie powinno to pragnienie nikogo dziwić. Od kilku już bowiem lat wraz z Beltem na dnie rzeki zamieszkiwała jego młoda małżonka Frida, delikatna i słodka istota, po poślubieniu której, jak powiadają okoliczni mieszkańcy, Belt bardzo złagodniał. Już nie czatował w pobliskich zaroślach na zbłąkanych wędrowców, którzy nieopatrznie zapuścili się w las Hermaniok, aby pochwycić ich w swoje oślizłe dłonie i wrzucić do wody. Nie naprzykrzał się zwierzętom przychodzącym do wodopoju, nie straszył ptaków, a nawet nie przeganiał rybek. Teraz Belt codziennie wcześnie rano wychodził z rzeki, gimnastykował się przez 15 minut, a potem utopiec Belt, postrach Hermanioka i okolicznych wiosek, zbierał kolorowe kwiaty dla swojej żonki, zaś po południu pomagał jej suszyć pierzyny na krzewach rosnących wzdłuż rzeki. Ach, Berciku, Mawiała śliczna Frida o skórze koloru wiosennej młodej trawki. chciałabym mieć maleńkiego dzidziusia. I wtedy groźny Belt też zapragnął mieć potomka. W tym celu udali się do starej południcy Any, zamieszkującej łąkę po południowej stronie Żrudlanki. Anna była stara jak Hermaniok, łąka, a może nawet tak stara jak rzeka Żrudlanka. Miała białe jak kwiaty przebiśniegu włosy, duże, błękitne i mądre oczy. Jasna szata opływała niczym mgiełka jej smukłą, choć już nieco pochyloną postać, a mądra była jak mało kto. Wiem, jak rodzą się ludzie, zwierzęta i rośliny, powiedziała południca, gdy małżonkowie oznajmili jej swoją prośbę. Nie wiem jednak, jak to bywa z utopkami. Od wieków znałam tylko jednego utopca, ciebie, Belcie, a teraz znam też Fridę. Ale skąd się biorą małe utopki? Tego nie wiem. Myślę jednak, że przynoszą je bociany. Powinniście udać się oboje w tej sprawie do bociana Klekotka. Właśnie wrócił, niedawno przyleciał z ciepłych krajów i naprawia swoje gniazdo na Starej Lipie przy Walancinowym polu. Podziękowali małżonkowie starej Anie i udali się do Klekotka. Niełatwo było go jednak zastać. Uwijał się biedak przy naprawie gniazda, znosił patyczki i gałązki, mościł wygodne posłanie dla swojej pani. Nie będzie przecież Klekotkowa w byle jakim domu mieszkać. Pani Klekotkowa siedziała właśnie na gałęzi lipowej i przełykała tłustą zieloną żabę, którą wyłowiła z błotnistej łąki przy lesie. My do męża w ważnej sprawie. Zaczęła Frida. Aż jest zajęty, dziś nie przyjmuje. Odpowiedziała z dumą bocianowa, przełknąwszy koniec zielonej łapki. Ale to sprawa niecierpiąca zwłoki. Ciągnęła łagodnie Frida. Powiedziałam już. Chciała odprawić z kwitkiem małżonków bocianowa, ale Belt napuszył się ze złości, napęczniał jak wielka piłka plażowa. Cicho! Teraz ja mówię. Ja, utopiec Bert. Postrach łąk, rzek, lasów i ludzi.
Jeżeli w tej chwili twój mąż nie zechce ze mną porozmawiać, przegonię stąd wszystkie żaby, ślimaki i pędraki. Rozumiesz, bocianico? Klekotek właśnie opuścił się na ziemię, trzymając w dziobie sporą gałązkę leszczyny. Czym mogę państwu służyć? Chodzi o nasze dziecko, Łagodnym głosem tłumaczyła Frida. a raczej o jego brak. Podobno bociany przynoszą dzieci utopców. Dlatego chcielibyśmy prosić o dostarczenie nam w najbliższym czasie potomka. Szkoda, że nie przyszliście państwo w tej sprawie do mnie jesienią. Wracaliśmy już z żoną za morza, więc nie możemy na razie spełnić waszej prośby. Zresztą nigdzie po drodze nie spotkaliśmy utopczych niemowląt. Pozwólcie jednak, że zatelegrafuję do małżeństwa Jerzyków. One najpóźniej wracają z zamorskich czasów. Może przyniosą dla was dziecko. Oczywiście, jeżeli znajdą odpowiednie niemowlę. Świetnie! Ucieszyła się Frida. Będziemy czekać z niecierpliwością. Dziękujemy i życzymy Państwu wspaniałych i dorodnych jaj. To powiedziawszy, małżonkowie, pełni nadziei, udali się z powrotem w stronę źródlanki.